Bienvenue dans votre chaîne Univers de SVT au Maroc. Pour les élèves de la deuxième année de collège, toujours dans le livre Sigma, غادي نخدموا في هذه الحصة les pages 94 et 96 المتعلقين بدرس la reproduction chez l'homme. Et on commence par le document 8. Le cycle ovarien à légender. إذا هنا عندنا دورة المبيض وكيطلبوا منا la légende. Alors, pour 1, c'est l'ovule. 2, c'est l'ovulation. Alors, l'ovule هو البويضة, l'ovulation هي الإباضة. 3, c'est le corps jaune, الجسم الأصفر. Après, on a 4, c'est le follicule mûr. Et 5, on a les follicules. Follicules مازال ما وصلوش لمرحلة النضج. يعني هنا جريب اللي هو ناضج وهنا جريبات أثناء في مراحل الأولى قبل النضج. Après, il me reste les deux phases. Alors, كما كتلاحظوا هنايا, c'est la phase pré-ovulatoire وهذه la phase post-ovulatoire. La phase pré-ovulatoire كنسميوها la phase folliculaire. Donc هنا عندي je peux écrire بالنسبة ل A la phase folliculaire. Et pour B, c'est la phase lutéinique. C'est la phase lutéinique. Alors, شنو كيوقع au cours نتاع هاد les deux phases ديال la phase folliculaire et la phase lutéinique. Alors, اللي خصنا نعرفوا ان l'ovulation كتحدث لنا le 14e jour du cycle ovarien، بمعنى ان قذف ديك البويضه كتحدث اليوم 14 من الدورة المبيضية أو الدورة الجنسية عند المرأة اللي في الغالب كيكون فيها 28 يوم. Alors, juste après la fin des règles، إذا هنا بعد مباشرة بعد الدورة أو بعد الحيض عند المرأة، فكنلاحظوا باللي alors en même temps غادي نشرح لكم حتى le document suivant. Alors, j'ai dit juste après la fin des règles, donc ici les règles, donc les règles à peu près elles durent à peu près jusqu'à 5 jours. Donc juste après la fin des règles, la muqueuse utérine entame une période. هاد la période كنسميوها la période de croissance qui se caractérise surtout par l'augmentation de l'épaisseur et le développement des vaisseaux sanguins. Alors هنا عندي vaisseaux sanguins. Alors هنا عندي le vaisseau sanguin. Donc j'ai dit que elle est caractérisée surtout qu'on a par l'augmentation de l'épaisseur de la muqueuse utérine et bien sûr le développement aussi des vaisseaux sanguins. إذا قلت مرحلة الحيض عند المرأة تدوم حتى 5 أيام. مباشرة بعد هاد 5 أيام كتبدا هاد la muqueuse utérine كتبدا كتنمو خاصة في السمك ديالها، وأيضا كتكثر فيها ما يسمى هاد العروق الدموية. Durant la phase post-ovulatoire، إذا بعد مرحلة الإباضة شنو كيوقع بالنسبة لهاد la muqueuse utérine؟ Alors قلنا la muqueuse utérine atteint son maximum d'épaisseur et sa destruction partielle vers la fin du cycle menstruel provoque ce qu'on appelle l'écoulement sanguin des règles et qui survient au début du cycle suivant, ça veut dire les 5 premiers jours environ. قلت أثناء مرحلة ما بعد الإباضة، إذا كما كتلاحظوا هنايا من اليوم 14 حتى اليوم 28 مباشرة بعد الإباضة كنلاحظوا هاد la phase كنسميوها la phase post-ovulatoire، يعني ما بعد الإباضة. هنا la muqueuse utérine غادي توصل لأكبر حد عندها، يعني كنسميوها le maximum. بعد ذلك غادي تكسر هاد la muqueuse utérine مع نهاية الدورة، وغادي تعلن عن بداية دورة جنسية جديدة عند المرأة أيضا 28 يوم. إذا الإباضة اللي كنسميوها l'ovulation a lieu exactement quand la muqueuse utérine est assez épaisse, donc capable de recevoir un embryon au cas où un rapport sexuel aboutit à la fécondation. إذا قلت بالنسبة للإباضة فهي كتكون في الوقت اللي كتكون هاد la muqueuse utérine وصلت لواحد. واحد l'épaisseur اللي هي مهمه باش تقدر تستقبل الجنين في حاله ما اذا وقع اخصاب. Et je passe à la page suivante, à la page 96. Alors, في هاد la partie, on va voir de la fécondation à la nidation, من الإخصاب إلى التعشيش. Première question, légender le schéma avec ce qui convient. إذا أول حاجة كيطلبوا منا أننا نديرو la légende. Alors, on commence par 1, c'est l'ovaire. مبيض. Après 2, ovule, بويضة. Donc, l'ovule expulsé au niveau du pavillon. 3, c'est fécondation. 4, إذا هنا عندي إخصاب. 4, donc هنا عندي stade de cellule. إذا مرحلة خليتين. Après 5, donc c'est la flèche qui montre la migration اللي هي هجرة هاد الخلية اللي بدات كدير الانقسامات، الهجرة ديالها عبر قناة المبيض لتصل إلى الرحم. Donc 6, c'est l'embryon 4 cellules. Après 7, c'est ce qu'on appelle le muscle utérin, عضلة الرحم. كنسميوه aussi le myomètre. Après 8, c'est l'embryon déjà. Alors, هنا l'embryon 4 cellules. هنا l'embryon, نقدروا نقولوا un embryon de 8 cellules. Alors, هنا stade 8 cellules. إذا عندي هنايا مرحلة الانقسامات كتوالى وكنوصلوا لمرحلة 8 الخلايا. Après 9, c'est ce qu'on appelle morula اللي هي التوتية لأنها تشبه حبة التوت. Après 10, c'est la nidation. Nidation. Alors قلنا اللي هي التعشيش. إذا التعشيش بمعنى هنا l'embryon forme un petit nid. داكشي منها جات le nid, منها جات le mot nidation. Après, je passe au document 11, étape d'évolution du blastocyste. Alors déjà, une fois كتوقع la nidation, هذا كنسميوه le blastocyste. غادي نشوفوا هاد le blastocyste كيفاش كينمو خلال الايام الاولى من المرحله الجنينيه اللي هي la période fœtale. Alors déjà هنا كنشوفوا les semaines et aussi l'évolution تاع هاد l'embryon. Après, il devient ce qu'on appelle fœtus et jusqu'à 40 semaines où, alors à 40 semaines, c'est déjà le jour de l'accouchement. C'est déjà le fœtus ou l'étape de l'accouchement. Alors ici, on a 20 semaines, 24 semaines. Donc ici, on passe à ce qu'on appelle un fœtus. Donc 28 semaines, car comme le poids et la taille le fœtus jusqu'à, bien sûr, fin de la grossesse. نظن أنني غادي نحبس هنا la vidéo. Merci pour votre attention et à la séance prochaine.